serius, kenai jo asli, sangat serius. Gampang aja hijau udah serius, udah wae nanti rupa kau udah panggakan, nanti rupa kau udah panggakan. Oi lava araso, magana nius kanto marayu, yo karua kana kisangat mencintai baban. Oi batanya kue kodok kateko, dan kedua oi mana piring di mana tangannya, mana piring di mana tangannya. Anangatanyo renai malam kolanda barataun kato marano barataun kato marano. Sampai menemui dan sahabat aja dan kedua gue mainan sayang karena aku dan hanya sayang ke aku saja. Kalau disawi sayang anaknya dan yang sayang anaknya tapi balapian pulau kain anak. Itu kecari orang jahat saja ngaris sorai ladapi anak dinyo pulau dan anak awak ingat aja. Tanyo kasius pada percaya dan